Jel znaš kako glasi registarska oznaka Pazina? PZ, PA, PN. Ili možda Rovinja? RO, RV, RNJ. E pa Pazin sad ovo, to jest Pazin i Rovinj nemaju svoje registarske oznake. Čak što više, nijedan grad u Istri nema svoje registarske oznake osim Pule. Što znači da svi Istrijani imaju pulske registracije. I to vam niko ne može poreći. Dobrodošli u random činjenice iz Istre koje su meni zanimljive. Druga meni zanimljiva činjenica je što Istra ima mediteransku klimu, uz more je, ima zemlju crvenicu, ali je zelena. Nije ono ko Dalmacija koja je kamen, krš i maslina, nego je Istra kamen, krš, maslina i trava ko sa kontinentalne Hrvatske. Znači cijeli poluotok je zelen. Istra je onako ko neki hibrid kontinentalne Hrvatske i Dalmacije. Uzela je doslovno najbolje od obje i spojila se u jedno. Jedno što ima onako malo hladnije more od Dalmacije. Ali bar ima more za razliku od kontinentalne Hrvatske. A treća random meni zanimljiva činjenica iz Istre je nazivi stanovnika istarskih gradova. Kako se zovu stanovnici Pule? Puljani? Pulci? Ne. Puležani. Kako se zovu stanovnici Rovinja? Rovinjci? Ne. Jednostavno nije dovoljno fancy. Ljudi iz Rovinja su rovinježi. Zaprati jer u idućem videu taj istarski stil naziva stanovnika prenosim na druge gradove Hrvatske. Zagreb.